Nyob zoo yom, nyob zoo ntawm no kuv yog niam laus Xyooj Nplias na. Hnub no kuv yuav los qhia txog hnab kas fes no xws li tias hnub no yog koj muaj mob, mob tes mob taw los yog hais tias mob cov yaum ib ce, cov yaum tes taw los tuaj yeem los siv hnab kas fes no tau. Hnab kas fes no nyob rau peb lub tuam txhab Khe Lus Xas Xes no na yom, nws muaj yog 25 tug tshuaj ntsuab nyob rau hauv. Xws li koj mob qhov muag liab qhov muag hlav los yog hais tias mob pob qej txha, mob yav tes yav taw, tuaj yeem pab tau tag nrho. Xws li cov mus hoob nab nyuaj nyuaj los kuj pab tau yom. Hnub no yog hais tias koj xav tau, koj kuj sau ntawv rau hauv qab no, kuv mam li xa rau koj yom. Xa mus txhua txhua lub teb chaws tau tag nrho, vim tias pob kas fes no nws yog tsis yog kas fes thiab nws tsis muaj thaj nab tas li yom. Pob kas fes no no ces nws phaj os yos lawm, peb xa mus rau qhov twg tau tag nrho na yom, zoo tshaj plaws li. Hnub no yog koj mob yog ib tug neeg uas mob mob pob qej txha, mob yav tes yav taw los cov yaum tes taw, los yog hais tias mob duav mob ib ce, mob taub hau txias taub hau cua, ob txoj leeg ntawm siav qwb nws mob nruj nreem zoo nkaus li muaj uas ob txoj sawv hlau rau, es mob rau koj lub taub hau zoo li koj pheej kim kim taub hau, koj tsis zoo pw, los yog hais tias koj nyuaj nyuaj siab yom, kuj los siv tau pob kas fes lus xis kaj no yuav los pab tau kom koj noj qab nyob zoo, qhov muag pom kev thiab ua rau cov noj noj qauj tsis nco qab pheej xiam xiam hlwb yom, ua rau nws rov qab hnov qab qhov uas kom nws rov qab noj qab nyob zoo, kom nws tsis txhob muaj qhov xiam xiam hlwb qhov noj noj qauj ntawd na, kom yus hlwb rov qab khiav zoo na yom, thiab kho rau yus nim no cov ntshav zoo thiab ua rau yus mus hoob nab zoo thiab ua rau yus tsis mob tes mob taw tsis cov yaum ib ce. Xws li kuv yog ib tug niam tsev muaj mob yom, ces kuv los siv pob kas fes lus xis kaj no ua rau kuv zoo lawm na, ua rau kuv zoo lawm. Niaj hnub no kuv tej tes tej taw tsis mob lawm, kuv tsis muaj qhov cov yaum pw ntuj teb tag hmo, tsis muaj qhov uas cov yaum tshab tes ces mob npaum nkaus li tus qaib thov hauv tuaj na yom, nws tsis muaj qhov ntawd lawm, zoo tshaj plaws li. Yog leej twg muaj mob xws li kuv hais los saum toj no kav tsij los nrog kuv yuav yom, los nrog kuv siv pob kas fes lus xis kaj no zoo tshaj plaws. Muaj lub nceb lis cw, muaj noob taum, muaj maj phaub, muaj txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv no, muaj yog 25 tug tshuaj ntsuab nyob rau hauv no, yuav pab tau kom xws li cov pob qej txha ntawd nws qhuav qhuav los yog hais tias cov leeg ntawd nws caws los yog nws txoom lawm na, ces tsis muaj dej mus yug lawm ces ua rau koj sab tes thiaj li mob, ua rau koj cov leeg thiaj li mob, ces ua rau koj sab tes thiaj li cov yaum thiaj muaj qhov mob pob qej txha mob tes mob taw ntawd na. Ces los siv pob kas fes lus xis kaj no ces nws yuav mus pab tau ua rau kom koj cov leeg ntawd, kho koj cov leeg kom nws rov qab zoo li qub, kom koj tus mob tshem ntawm koj lub cev mus, kom yus tus mob tsis txhob nrog yus nyob tag mus ib sim neej yom. Niaj hnub tam sim no kuv tus mob tshem mus lawm, nws tsis nrog kuv nyob lawm, ua rau kuv kaj siab zoo siab kawg li yom. Li no xwb, ua tsaug.